namoczone, więc moczysz tym. Tak, jest. I tu, przez każdy talerz. Robię, filmuję. Tak. Jest. Którą? I robisz randiemu teraz na czole. No, nakielaj. A jeszcze pochlapać nas. Tak, tylko nie za mocno. Good. No, jest okej, już. W każdym talerzu. Obojętnie. Tak, tu. I na czołowi. Okej, i to samo tu masz wodę i randiemu też. Tak. I w każdy talerz. Tak. I tak na czoło. To już było. To